Bajar, chakatko seng·gnangkale, mi·pringko minakande. Coconut oil, biba sabonko. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, indakeming ripengrang da·aloba anga na·simangna ge·sa ia ga·subegipa coming soon video ba comedy video-ko ra·baengane. Unigimin ripengrang na·simang nibo ian sani video ong·achim. An·chingde ma·sia Mister Ku·chok ine ma·siamo. Indakeming bia da·oba ia ge·sa ga·subegipa git baksa acting comedy-ko bia dakahamo. Indakeming bia da·o ia video-ko da·osa tarienga. Indiba trailer-kode bia wataha. Unigimin ripengrang na·simang ia video chu·gimikko nisona sika ong·ode, bini channel-chi re·angeming sengsona man·genmo. Anga description-o link-ko on·atenga. Unigimin re·ange nibo, da·o bini trailer video-koba nina man·gen. Aro jerangan angni subscriber ong·enbani, ia da·o angni watatenggipa trailer video-ko nisoengachim. Na·simang bichiba re·angenbani subscribe ka·e sengsona man·genmo. Jensalo bia ia chu·gimik video-ko watata, uno na·simang bini video-ko niksona man·gen. Indakeming na·simang re·angbo, re·angeming subscribe ka·e sengsoaibojokmo. De, iarangsan da·alni video. Chakchike nisoanina, na·simang nisoenggipa sakantiko mitele ia video-ko donataina, ba ge·gipin video-ko changgipino niskanamo. De, sakantikon mitela.